Axir, merḥba fell-awen i tikkelt nniḍen deg wahil n Radyu n Tizi Uzzu. Ṣṣebḥit n wass-a, lexmis, tram ad tɛeddim yid-neɣ lewqat lɛali, u teddum akka yid-neɣ almi d ttnaṣfa n wass, di tedwilt-nwen tacerɛit i d-ittuɣalen lawan-agi, 11:05 n ddqayeq, dagi ɣur-neɣ f lmujin n Radyu n Tizi Uzzu. Wid ad d-yerren merra ɣef iseqsiyen n uḥric-agi n ddin, Ccix Burbi Ɛebderreḥman, netta ad yilin yid-neɣ ṣṣebḥit n wass-a, tzemrem ad tsawlem ɣer sin wuṭṭun n tilifun n Radyu n Tizi Uzzu, ɣer 0 26 22 90 41 44. Ad nruḥ srid, wa ad neṭṭef asiwel amenzu. Ɛebdelwahab, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir fell-awen, ṣbaḥ lxir i Ccix Burbiya. Lxir, lɛafiya, k-iɛuzz Rebbi. A Ccix, bɣiɣ ad k-steqsiɣ kan f lqissa-nni n Sidna Nuḥ, mi yedɛa lqewm-is ad amnen, ugin ad amnen, imsex-iten-id Rebbi s waman. Alors, asmi iwala mmi-s yedda ad yeɣreq, yedɛa ɣer Rebbi bac ad isellek mmi-s. Après, Rebbi subḥanu yerra-yas-d, yenna-yas: "ليس من أهلك". Anɛam. Est-ce que mmi-s biologie neɣ xaṭi? Wagi d ssual. Acu-t aseqsi? Acu-t? Mi yedɛa Sidna Nuḥ, mmi-s-nni. Anɛam. Meqqren bac ad yenǧu Rebbi. Aseqsi. Après, Rebbi subḥanu yerra-yas-d, yenna-yas: "ليس من أهلك". Swa swa. Est-ce que biologiquement, neɣ mi yekfer? Xlaṣ. Tanemmirt a Ɛebdelwahab, ar teqqaleḍ di tririt ɣef useqsi-agi-inek. Nruḥ srid wa ad neṭṭef asiwel nniḍen ɣer 0 26 22 90 41, 0 26 22 90 44, la usiwel nniḍen. Allo, ṣbaḥ lxir. Salima si Bǧaya. Merḥba yes-m a weltma. Salima si Bǧaya. Merḥba yes-m a Salima, aseqsi-m a weltma. Lxir ɛlikum. Lxir d rrbeḥ. Muqel. Nekkini, d tin akken d-yettsiwlen umi iɛeddan. Ma ḥukm lɣusl, lɛebd yettɣaman bla lɣusl ssmana, snat smanat. Ijreḥ wul-iw. Naɛam. Akka ara yi-d leɛnaya-k, ad Rebbi s lxir. Tanemmirt a Salima, ar deqqal ad tesleḍ i tririt, qqim-d akka yid-neɣ. Nruḥ ad neṭṭef asiwel nniḍen dima ɣer sin wuṭṭun n tilifun n Radyu n Tizi Uzzu, 0 26 22 90 41 44, yella usiwel. Zuhra, ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen, axir anaw. Axir d rrbeḥ a Zuhra, aseqsi-m a weltma. Axir Ccix Burbiya. Axir lɛafiya, kem-iɛuzz Rebbi. Nekk ttqelliqeɣ aṭas. En plus, yeɛni, tin n ddunub, ciṭuḥ ur ẓriɣ ara ad tkemmel d aman i ilaqen ad d-rquɣ neɣ amek. Ur ẓriɣ ara. Akka. Tanemmirt a Zahra, ar deqqal ad tesleḍ i tririt, ruḥ di lehna, neṭṭef asiwel nniḍen. Yella usiwel nniḍen, dima ɣer 0 26 22 90 41 44. Ma ulac usiwel a Lyas, ad nruḥ srid wa ad neṭṭef, neɣ ad nerr ɣef iseqsiyen-agi i d-neṭṭef. Ɛebdelwahab amenzu, yella usiwel. Yella usiwel, allo, ṣbaḥ lxir. Allo, axir. Allo. Axir a weltma. Axir fell-awen. Axir d rrbeḥ. Ulac uɣilif, ulac uɣilif, a weltma, tzemreḍ ad tefkeḍ aseqsi. Ḍalla. Umbeɛd, yiwet tikkelt, tkerf-iyi telwes. Umbeɛd ruḥeɣ kan ad rreɣ aqerru-iw ɣer ṭṭerḍqeɣ d imeṭṭawen. Ttruɣ akken. Ttẓallaɣ, ttruɣ, ttẓallaɣ lmeɣreb. Yernu ur ḥbiseɣ ara taẓallit-nni, kemmleɣ-tt akkenni. Mi kfiɣ taẓallit-nni, dɛiɣ-as, kulfeɣ-as Ṛebbi tlata iberdan. Umbeɛd kkreɣ ẓriɣ ara ma yella. Umu tedɛiḍ? Ɣef anwa tedɛiḍ? Muc uɣilif. Nɛam? Tenniḍ-d twekkleḍ-as Rebbi, anwa? Umi twekkleḍ Rebbi? Iberdan mi kfiɣ akken taẓallit. Umi twekkleḍ Rebbi, umi? I tin i yi-sserfan. Ah, yella win i kem-iserfan? Ala, ttruɣ, ttẓallaɣ akkenni, ur ḥbiseɣ ara yakk taẓallit-nni, kemmleɣ-tt akken s imeṭṭawen segmi bdiɣ. Sina ur ẓriɣ ara amek akka. Sɛiɣ aseqsi nniḍen. Anɛam a weltma, aseqsi wis sin? Si wis sin, yella yiwen dagi lǧar-iw. Bab, yemmut baba-s akked weltma-s. Leḥmaḍ-is, sina, tnukel lwaldin-is, la kikul ifuṭu, yettaḍ akked ṣṣalun. Sina, yeddem-iten-id yerẓa-ten irkelli. Ini-as ur ilaq ara win yemmut. Ilaq ara ad ikabas deg ṣṣalun. Ifuṭu. Bɣiɣ ad dɣa akkagi. D ayagi. Tanemmirt a weltma, ruḥ di lehna. Yella usiwel nniḍen, ad neṭṭef asiwel nniḍen dima ɣer 0 26 22 90 41, 0 26 22 90 44. Yella usiwel. Alo, ṣbaḥ lxir. Lxir a ccix. Lxir, lɛafiya, lxir. Fell-awen. Lxir a gma. Lxir a leɛnaya. Sɛiɣ tamɣart n yemma, bon, tettṣalla, tḥuǧǧ et tout ça. Bon, nettqeṣṣir akkagi, tenna-k nekkini asmi ɛawdeɣ leɛfu Rebbi, tenna-k ur bennut ara tanṭelt-nni fell-i, bnut kan, xedmet kan akal akken xedmen zik di lweqt-nni, yeɛni n ṣṣuḥaba, tout ça, amɣar-nni yakk n zik et tout ça. Sfehmeɣ-as, nniɣ-as a yemma, écoute, nniɣ-as lawan-nni zik, nniɣ-as d'abord tura, zik-nni mi xedmen tinṭelin-agi, nniɣ-as parce que ulac imar-nni ssiman, ulac akk abenni. Nniɣ-as xedmen kan s wakal, nniɣ-as aẓru, ccuhud-nni, c'est tout. Tenna-k, nekkini asmi ɛemseɣ di lehna Rebbi, nniɣ-ak xedmet-iyi kan akal, tura di leɛnaya-k a ccix, ma tzemreḍ ad tt-id-tqenɛeḍ, yeɛni, xaṭer zik-nni ulac ssiman, ulac, ha-t wayen bɣiɣ ad kem-id-seqsiɣ. Aqim-d di lehna. Tanemmirt a gma, ruḥ di lehna. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. 0 26 22 90 41 44, yella usiwel nniḍen. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo, axir? Alo, axir. Alo. Ṣbaḥ lxir a weltma. Axir fell-awen. Axir, axir lɛafiya. Axir a ccix. Axir lɛafiya. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ. Anɛam. Lliɣ xeddmeɣ les gâteaux, znuzeɣ meḥsub. Umbeɛd, nefqeɛ d urgaz-iw. Après, gulleɣ tlata iberdan, ḥeqq Allah lɛaḍim, meḥsubint, ur ttɛawadeɣ ara ad ten-xedmeɣ. Après, ɛeddan yumayen akken ur xdimeɣ ara, qqleɣ ndemmeɣ. Meḥsubint, même netta, ccɣel iḍleb-iyi-d ssmaḥ et tout, inak, meḥsubint ilaq, amek ay d-nniɣ, ḥwaǧeɣ. Après uɣaleɣ xedmeɣ, ur ẓriɣ ara d acu ara xedmeɣ. Ass-a uẓumeɣ 3 yyam, neɣ kečč i tneṣḥeḍ. Anɛam. Tanemmirt a weltma, ruḥ di lehna. Assamek. Ar teqqar ad tṣeddi tririt ɣef useqsi-agi-inem, yella usiwel nniḍen. Alo, ṣbaḥ lxir. Ttṛaǧu dima asawal-nwen ɣer 0 26 22 90 41, 0 26 22 90 44, yella usiwel nniḍen. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo. Axir a weltma. Axir. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Ɛlikum ssalam, dak ccix Burbiya. Ked aseqsi. Bɣiɣ ad seqsiɣ, ad tefkiɣ aseqsi-inu. Ma truḥeḍ ad tẓureḍ ad tenṭerri. Ma tiriḍ ur teddigeḍ ara, ma yella maɛlic ad tekcmeḍ isekwan-nni. Yak tfehmem. Nfehhem. Nfehhem-d aseqsi-im a weltma. Aseqsi-inu wis sin. Wis sin. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, ad iniɣ, llant snat deg yessetma qqarent imiḥwal umli keččment ɣef lweḥda. Ma yella maɛlic, ad ttẓallant ɣef lweḥda ɣir rebɛa neɣ werɛad yekcim, neɣ maɛlic ma yella teǧǧent, ma d-usant, ad ẓallant. Aseqsi wis tlata. Yella useqsi wis tlata. Aseqsi wis tlata, ad tekkeḍ i tḥewwes. S lemɣawla kan a weltma, llan isawalen nniḍen. Alo. Anɛam, ulac uɣilif, ar deqqal, ma d-tufiḍ aseqsi wis tlata, tzemreḍ ad d-tɛawdeḍ tikkelt nniḍen. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, alo, alo. Anɛam. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ a ccix, i d-yini llaya-nni, ad tt-id-iniɣ, bac ṣṣbeḥ tameddit, bac ur k-yerna anda nesbin. Anɛam, anɛam. Ɛawed aseqsi-im a weltma. Yegzem usiwel. Nessaram weltma ad d-tɛawed ar deqqal a ccix. Iwakken ad d-tefk aseqsi-is aki, aseqsi wis tlata. Ad nruḥ ad neṭṭef asiwel nniḍen. Dima ɣer 0 26 22 90 41, 0 26 22 90 44, yella usiwel Lyas. Ad t-id-nesɛeddi srid. Allo, ṣbaḥ lxir. Yella usiwel. Di leɛḍil ad neṭṭef isawalen-nwen merra, neɣ yella usiwel nniḍen. Allo, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir. Axir. Bɣiɣ kan ad kem-id-sseqsiɣ, win ur nesɛi ara lfidya. Amek ara yexdem? U bɣiɣ ad kem-id-sseqsiɣ diɣen. Nekk dagi taddart ur ẓriɣ ara mṭel masakin imi ara fkeɣ lfidya. Ṣafi, amek ara xedmeɣ? Ɛawed asteqsi amezwaru ur t-nefhim ara. Amek yeɛni win ur yesɛan ara lfidya? Ur tessaweḍ ara wakken ad tessufeɣ lfidya. Ssual-nni. Aseqsi wis sin? Sɛiɣ lfidya. Yegzem usiwel n weltma-tneɣ. Aseqsi-ines ɛla kulli ḥal. Nessaram ad teqqim akka yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu, ar deqqal ad tsel i tririt ɣef useqsi-agi-ines. Ad nruḥ a ccix, srid wa d-nerr ɣef iseqsiyen i d-neṭṭef. Voilà. Aseqsi amenzu n Ɛebdelwahab, yefka-d ɣef teqsiṭ n Sayyidina Nuḥ ɛalayhi ssalam, mi iruḥ di teflukt, yeǧǧa-d mmi-s, yenna-yas, ليس من أهلك, yebɣa ad s-tcerḥeḍ laya-agi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ad neckeṛ akk wid ibedden ɣef tedwilt-agi, u wigad i yettmeḥsisen di lweqt-agi, u wigad i ɣ-d-iseqsayen, ncallah, u ad nedɛu Ṛebbi wakken ad ɣ-d-yefk lixlaṣ di tedwilt-agi, u ad tt-idewwem Ṛebbi, ncallah. Ad nuɣal ar iseqsiyen, yeɛni, i d-neṭṭef, yeɛni, igerrzen mliḥ, yeɛni, di tcerɛit, di lfiqh, di nnaṣa'iḥ, d awelleh. Amezwaru d gma-tneɣ Ɛebdelwahab, yesteqsa-d ɣef teqsiṭ, amek i d-tenniḍ, n awal n Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam. Ṛebbi subḥanu, asmi s-yenna atan tura, wigad yumnen, ala wigad-nni i yumnen, ulac win ay yamnen mbeɛd. وما آمن معه إلا قليل. Ṛebbi yenna-d kra kan i yumnen Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam, 950 sna i yedɛa lqawm-ines i wakken ad amnen s Ṛebbi, ur yefcil ara, wagi d dders, yeɛni wigad ideɛɛun, i wakken ur feclen ara, i wakken ad ṣebren. Tagi d taqsiṭ tameqqrant, taqsiṭ n Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam. Yesɛa mmi-s ur yumin ara, amek i neẓra, yenna-yas Ṛebbi subḥanu, yenna-yas: "A mmi, rkeb di teflukt-agi, axaṭer ala wigad ay yilin di teflukt-agi ay ineǧǧi Ṛebbi subḥanu, ay isellek. Tura ulac asellek ala s teflukt-agi." Yenna-yas: "Ala." Ad aliɣ ɣer udrar. Yenna-yas: "Ad aliɣ ɣer udrar, adrar ihenna." Tamsalt-agi, taqsiṭ-agi teḍra deg umekkan leǧwahi n Lɛiraq, i d-qqaren lɛulama, deg umekkan-nni. Yenna-yasen: "Ad aliɣ ɣer udrar ihenna ameqqraḥan, aman ur d-ttawḍen ara." Yenna-yasen: "لا عاصم اليوم", ulac win ad k-iɛeṣmen, ay win ad k-iḥmin, yeɛni, ass-agi. Ulac, la adrar, la, ala Ṛebbi subḥanu, akked taflukt-agi i yexdem Ṛebbi subḥanu s lwaḥi i d-inezlen ɣef Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam. Mbeɛd Ṛebbi yenna-yas, iwjeh-as lxiṭab, yenna-yas: "Ya Nuḥ, yeɛni ur d-cettkay ara, ur ideɛɛu ara ɣef wigad ur yellan ara s la famille-inek, ur yuminen ara." Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam di lweqt-nni yenna-yas: "Ah." Walakin asmi iwala mmi-s ay yettɣerraq, ay yettwali tasa. Tasa, am yeqqaren, ulac win iwalin mmi-s ay yettɣerraq. D lɛaṭifa. D lɛaṭifa, d lḥanan i yesɛa ar mmi-s, yenna-yas: "A Ṛebbi, wagi d lehl-inu, d tawacult-inu. Yeɛni ur t-sseɣraq ara." Yenna-yas Ṛebbi: "إنه ليس من أهلك." Mi ikemmel, yenna-yas: "إنه عمل غير صالح." Yenna-yas: "Atan yekfer s Ṛebbi, ssufɣeɣ-t s twacult n lmumnin." Ce n'est pas biologique, abadan. Fahuwa d mmi-s n ṣṣeḥ, walakin Ṛebbi subḥanu yenna-yas yegzem ayen icudden gar ababat akked mmi-s, axaṭer ur yumin ara. Yenna-yas: "Ala wigad yumnen ad tawiḍ a Sidna Nuḥ." Yenna-yas: "Idan, wagi ليس من أهلك من حيث الإيمان." Yeɛni d liman, yessufeɣ-it Ṛebbi subḥanu, ibeyyen-as-d axaṭer yexdem ayen n dir, yenna-yas: "عمل غير صالح." Aw di riwaya nniḍen di Lqur'an, tuqra riwaya-agi: "عمل غير صالح", ay d lɛebd ur yellan ara iṣelḥen. Mmi-k-agi ya Nuḥ. Afagi yenna-yas: ur yi-d-hedder ara fell-as, ur yi-d-cetki ara fell-as, wagi ad yili s widak ay yesseɣreq Rebbi di lebḥer, yeɛni ay iruḥen, axaṭer ur yumin ara s Rebbi subḥanu. D wagi yeɛni d lejwab ɣef useqsi amezwaru. Ma d aseqsi wis sin a ccix, n weltma-tneɣ Salima, tenna-k, ma ḥukm lɛebd yessiriden ara ssmana, snat neɣ snat ssmantin. Neṣṣeḥ, wagi nǧaweb-d fell-as deg useqsi, yeɛni di tedwilt i iɛeddan, nenna-d Rebbi subḥanu yewjeb fell-aneɣ i wakken ma nruḥ ad neẓẓal, ma yella nella ɣef lǧanaba i nella, yeɛni ur nelli ara nzeddig, lwuḍu ameqqraḥan d lwajeb. Rebbi d-innan mačči d nekkni. Rebbi qal: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق. Alammi tekfa laya, yenna-d: وإن كنتم جنبا فاطهروا. وإن كنتم جنبا فاطهروا. Ṭṭahara-agi tusa-d s lfiɛl, l'amr. L'amr acu lmeɛna-s? D lwajeb. Yeɛni ma yella tellam ɣef lǧanaba, ilaq ad tcucfem, ad txedmem lwuḍu ameqqraḥan uqbel ad truḥem ad tẓallem. Ur ilaq ara ad teqqimeḍ akken. Ur yeǧuz ara, atan nenna-t-id, ad t-id-nأkked. Ur yeǧuz ara ad yeqqim lɛebd yumayen, 3 ayyam, 4 ayyam, netta ilaq, ur yesɛi ara ayen i t-iḍurren, ilaq ad d-nini akka. Ur yelli ara yehlek, mačči d aman i yugad, u mačči d asemmiḍ i yugad ad yehlek, ur yesɛi ara, yeɛni, ssebba f ayɣer. Wagi, yeɛni, yessexṣer, ad d-nini akka, ilaq ad yili yiwen yesɛa liman. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu d-iqqar ɣef win yettḥafaḍen ɣef lwuḍu? Iqqar-d: لا يحافظ على الوضوء إلا مؤمن. Lmumen ṣṣeḥ, wagi d ṣṣifa. Win iruḥ ad yeɛteb, ad iruḥ ad icucef, d liman. Ça fait partie n liman n linsan. Axaṭer yeẓra belli Rebbi subḥanu ur yettqbal ara lɛibada bla ma yezdig lɛebd. Armi d-iqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: الطهور نصف الإيمان. Ṭṭahur, ay ṭṭahara, tizdeg, acucef, d azgen n liman. Wali, ad tɣaḍ lḥadit-agi, ad teẓreḍ belli, yeɛni laǧer ameqqran ay yawi lɛebd ay cucfen ma yekfu, yeɛni amek i qqaren akkagi tura, lḥala-ines, i wakken ad iruḥ ad yeẓẓal. Ula lɛebd yettẓalla xemsa iberdan, yezmer ad yeqqim akken yal ass. Taggara, tenna tagi tenna-d yumayen, 3 ayyam, 4 ayyam, wagi ad d-nini, yeɛni, ur ilaq ara akka, wagi yessexṣer, ilaq lɛebd ma yili, yeɛni yesɛa ttawilat, ulac acu t-yejjinan, ulac ssebba, ad icucef i wakken ad iqerreb ɣer Rebbi subḥanu. Xas yesɛa ssebba, ccix, yezmer ad iruḥ ar tayamum. Ma yesɛa ssebba, tenna-tt-id aṭas iberdan, ssebba tuǧiz, Rebbi yefka-d aṭas n layat di Lqur'an Lkarim: فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا. Mbeɛd yenna-d: فامسحوا بوجوهكم وأيديكم. Yeɛni, tagi d tamsalt, mačči aseqsi tagi, ala, ur d-nenna yesɛa ssebba, ayen akka yettqim akkenni, akkagi kan tahawunan, d stihza, yestehzay, ilaq ad t-id-ihdu Rebbi, ncallah. D aseqsi wis tlata, ccix, weltma-tneɣ Zahra, tenna-k nekk tqelliqeɣ s waṭas, tenna-k ma ilaq akka ad xedmeɣ ruqya, i wakken ad yekkes ahat tqelleq-agi. Neṣṣeḥ, aqelleq-agi, atan tesɛam ula tadwilt dagi, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, tma-tneɣ Tuzan. Tuzan. Massa Tuzan. Akka, yeɛni, ad tt-id-neckeṛ ass-agi, ncallah. Tidwilin-agi, d ugad-agi, yeɛni, d-ittawin irkelli, muqqaren ddwa i win ihelken. Ama d nekkni, ama d ṭṭebbat, imejjayen n tnefsit, ɛulama n nnefs. Lqur'an Lkarim, neṣṣeḥ, d ddwa n uqelleq. Wagi, ulac win izemren ad d-yini ala, d ccifa. Rebbi yenna-d: وننزل من القرآن ما هو شفاء. Di laya nniḍen: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Rebbi ifṣel-itt, yenna-d ukan ad teɣreḍ awal-iw s leɛqel, ad tfehmeḍ, ula ma d tiṣurtin timecṭaḥ, am قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، آية الكرسي، سورة الفاتحة. Ma teɣreḍ awal n Rebbi s leɛqel-ik, ad tafeḍ liṭmi'nan, ad tafeḍ la tranquillité, am i qqaren s trumit, di tnefsit. D ddwa amezwaru. Atan rruqya tamezwarut. Ad iɣer yiwen awal n Rebbi subḥanu s leɛqel, ad t-ifhem, akka meqqer awal n Rebbi, mara mara d lqissa, am lqissa-agi n Sidna Nuḥ, ad teqqareḍ, ad teṭma'neḍ, ad tesɛuḍ ṣṣber, ad tesɛuḍ, amek i qqaren akkagi tura, tawakkul ɣef Rebbi subḥanu, ad tuɣaleḍ ad teẓreḍ belli Rebbi yefka-k-id ar ddunit, tzemreḍ ad tdipasiḍ aqelleq-agi, yefka-yak-d leɛqel, yefka-yak-d leɛqel, tzemreḍ, amek i qqaren, ad tɣelbeḍ leḥzen ay iɛeddin fell-ak. Lɛebd, s wannect-agi irkelli, s wawal n Rebbi ay isell, ad ittkel ɣef Rebbi subḥanu, ad ittkel ɣef iman-is, ad iẓer belli Rebbi subḥanu ad t-iɛawen, u Rebbi daymen ma yella lɛebd yella yid-s, mi qqaren, win ay yilin Rebbi yid-s, ulac anwa, yeɛni, ay yugad, u ad iruḥ lqelleq-agi, ad iruḥ wagi, u llan ladɛiya tani, yezmer ad idɛu lɛebd, ad idɛu Rebbi subḥanu, wakken ad yazul ɛanhu. Axaṭer ula d lanbiya llan deɛɛun. Ad s-yini yiwen a Ṛebbi ikkes fell-i, matalan, lehlak i sɛiɣ, yiwen ad s-yini a Ṛebbi efk-iyi-d dderya ur sɛiɣ ara, yiwen, lanbiya, wa ma adrak, llan deɛɛun Ṛebbi subḥanu. Fa lɛebd ad idɛu Ṛebbi, nekni merra merra nestehza deg wannect-agi, tani taẓallit, taẓallit d ddwa nniḍen. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: إذا حزبه أمر, ma yili l'amr iqelleq-it, أسرع إلى الصلاة. Illa yeqqar-as i Bilal: يا بلال أرحنا بها. Ṛṛaḥa d taẓallit. Ya Bilal, Bilal aqt-nni ttadinen, iḥar melmi yadden. Yeqqar-as: a Bilal, ruḥ, xdem ladan. Ɣiwel, xdem ladan, i wakken ad nertaḥ. Fa nekni ma yella nuɣal-d s nniya xaliṣa, ncallah, s tgad-agi, wigi d ddwayat irkelli, ncallah, tnefsit, i wakken lɛebd, yeɛni, as-iruḥ lqalaq-agi, ad idɛu Ṛebbi subḥanu, ad ikter awal-is, u Ṛebbi, ncallah, ad s-d-yefk ccifa, u Ṛebbi ad t-yecfu, ncallah, ad yekkes fell-as, lmumnin irkelli ayen i tettaf n lqalaq. Aseqsi wis rebɛa, wesma-tneɣ, tenna-k nekk ttẓallaɣ, yella win i tt-iserfan a ccix, yenna-yak, tenna-yak di tẓallit mi ttẓallaɣ di ṣṣalat lmeɣrib, yenna-yak akken ttẓallaɣ, ttruɣ, yenna-yak mi kfiɣ taẓallit, dɛiɣ i lɛebd-agi i yi-iserfan. Taẓallit i tazwara, ilaq ad d-nini, ilaq-as lxucuɛ. Akka, ilaq-as lxucuɛ. Taẓallit yettqbal Ṛebbi, yettak-as lajer aṭas, kul ma yili yiwen irekkez iman-is. Mačči obligé ad yettru, wagi ilaq ad nẓer, walakin merra merra yezmer ad yettru yiwen, yezmer ad d-yemmekti lḥaǧa, yezmer laya-nni ad d-iɣer, teɛna-t-id, am kra n ṣṣaḥaba, llan qqaren aṭas n tṣurtin, teɛna-ten temsalt mubacaratan, i wakken ad xecɛen ktar. Yezmer ad ilin imeṭṭawen. Yezmer ad ilin imeṭṭawen. Dalil ɛla lxucuɛ. Dalil n ṣṣeḥ, dalil d lḥaǧa yelhan, yeɛni yiwen yexceɛ di tẓallit, u llan kra n ṣṣaḥaba, kul yiwen amek i d-nniɣ, i iḥemmel ad iɣer tiṣurtin i t-id-isrun, wala rubbama tiṣurtin i iḥemmel, am yiwwas yiwen n ṣṣaḥabi, ilaq aṭas surat Lixlaṣ, قل هو الله أحد، قل هو الله أحد, armi ruḥen ṣṣaḥaba, nnan-as wagi yeqqar, xaṭer yeqqar d l'imam en même temps, yeɛni yettẓalla s medden. Dɣa wwin-t-id, nnan-as, keččini, daymen ad d-qqaren ṣṣaḥaba, yeɛni nnbi ucbiḥ i s-yennan. Ini-as, kečč ad d-qqaren, teqqareḍ kan surat Lixlaṣ, ayen yeɛni. Ini-as, axaṭer surat Lixlaṣ-agi, قل هو الله أحد, illa ala isem n Ṛebbi daxel-is, nekk ḥemmleɣ ad ttedkareɣ kan isem n Ṛebbi subḥanu. Ini-as, ḥemmleɣ. Ini-as, ih, mala atan ula d Ṛebbi iḥemmel-ik. Wali kan mliḥ, yeɛni, ɣef annect-agi, wagi d lxucuɛ, ulac fell-as. Tura, tenna-d, tesserfa-yi-d yiwet akka, ikemmel useqsi, ma dɛiɣ fell-as, wekkleɣ fell-as, nekni ur ilaq ara ad nedɛu ddeɛwessu, amek i qqaren, lḥaǧa n dir. Ɣef ayɣer? Axaṭer-nni, akka i yella nnbi ucbiḥ. D lqudwa-nneɣ. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, netta i d lmatal aɛla, c'est l'exemple parfait. Netta, medden mačči serfan-t-id, wten-t-id, regmen-t, armi feǧren-t-id, uzzlen idammen n nnbi ucbiḥ. Akka, di Ṭaif, amek i neẓra. Asmi i d-nezlen lmalaykat fell-as, nnan-as, dɛu Ṛebbi i wakken ad ten-issenger, yenna-yas, nekkini ur deɛɛuɣ ara i wakken ad ten-issenger, ad dɛuɣ Ṛebbi i wakken ad ten-id-ihdu ar ubrid-is. Yenna-yas, اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Akka i yedɛa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ɣef annect-agi lmumen ad yeṭṭef deg ubrid n nnbi ucbiḥ, axaṭer Ṛebbi acu d-iqqar? لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يؤمن بالله واليوم الآخر. Ṛebbi yenna-d, fkiɣ-awen-d l'exemple, ad t-tebɛem, wagi d nnbi ucbiḥ. D netta ad netbeɛ, ɣef annect-agi, ur s-neqqar ara yelha ad tedɛuḍ, yeɛni lḥaǧa n dir i yiwen, ula ma yella mačči serfa-k-id, ula ma yella yeḍlem-ik, dɛu Ṛebbi wakken ad t-id-yehdu, ad t-id-yerr ar ubrid, ncallah. Ncallah, a ccix, wetma-tneɣ dima tesɛa aseqsi wis sin, a ccix, tefka-t-id ɣef lǧar, nessaram ad tfehmeḍ aseqsi-agi wis sin. Ɣef acu anawal wagi? Lǧar. Ɣef lǧar, yella uɣbel gar-asen. Tura ur t-id-kemmlet ara, ɛla ma aḍunn. Aseqsi, tura lǧiran, amek i d-yenna nnbi ucbiḥ, yesɛa un droit fell-ak, yesɛa, amek i qqaren kagi, azrif. Ha? Yella un droit, yesɛa lḥeqq fell-ak. Ula ma yella mačči d ineslem i yella. Akka, ilaq ad t-id-tzuruḍ, ilaq ad s-txedmeḍ lxir, ilaq kada. Wagi ma yella d lǧar, mačči même pas d ineslem. U nnbi ucbiḥ, amek i neẓra, yella yesɛa yiwen n lǧar d uday, yahudi, c'est un juif, yella ixeddem-as ccer, le juif-agi, wagi yahudi-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ittekkes ayen i s-d-ittawi akkenni, yeɛni n dir, yettqirri-t ar umkan anda yellan lewsex. U leɛmer i d-yewwi lewsex-ines, yerra-t ar lǧar. Ad s-ixdem amek i s-ixdem netta. Axaṭer iɛamel-it بالتي هي أحسن. Netta ixeddem-it, ixeddem-as ccer, Ṛṛasul ixeddem-as lḥasana. Wasmi yella lǧar-agi, uday-agi, yahudi-agi, asmi yehlek, iruḥ iẓur-it-id nnbi ucbiḥ. Iẓur-it-id, armi s-yenna yewhem ɣef acu d-yusa, Nnbi ucbiḥ. Ini-as usiɣ-d i wakken ad k-id-ẓureɣ. Ini-as ma yella d lislam i d-yennan akka, aql-i seg wass-agi uɣaleɣ d ineslem nekkin. Icehhed s Ṛebbi subḥanu, yumen s Nnbi ucbiḥ. Akka, yeɛni, i yella, yeɛni, Nnbi ucbiḥ yettɛamal akked lǧar. Wa Rasul sallam yenna-d: كان جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. Arami nwiɣ ad t-isekcem di lwarata. Yeɛni ma yemmet lǧar ad iwret lǧar. Akkagi ma yella Rebbi yebtal-d, mara mara yettebtal-d, wagi ad t-id-nini, mara mara yettebtal-d Rebbi yiwen s lǧar n dir, yiwen ad iṣber, amek i qqaren akkagi tura, Rebbi subḥanu ad t-ijazi ɣef ṣṣber-ines, ur ixeddem ara ccer, ad idafeɛ ɣef lḥeqq-is, wagi atan nesɛa amek i qqaren akkagi tura, lqawanin n tmurt, ma yella d lḥeqq-is iruḥen, ad t-id-yawi seg iberdan, yeɛni iqeɛden, bla ma yessexṣer. Akka yeɛni d-iweṣṣa Ṛṛasul sallam ɣef lǧar. Alayhi ṣṣalatu wassalam, ccix. Aseqsi wis xemsa ad neṭṭef n gma-tneɣ, yenna-k, tamɣart n gma-s, yenna-as ma mmuteɣ, ma wwḍeɣ leɛfu Rebbi, yenna-as ur bennut ara tinṭelt ɣef uẓekka-inu, yenna-k, tenna-as, nṭlem-iyi am ṣṣaḥaba. Yenna-k ur tetqenneɛ ara belli, yenna-k lukan wi yufan a ccix ad tqenɛeḍ, i wakken. Tura, nekkni amek i neẓra aẓekka, tura, wagi yebɣa ad nqenneɛ yemma-s, wala ad tt-nqenneɛ s wacu yellan di ccreɛ. Yeɛni, amek i qqaren, mačči s wacu yebɣu lɛebd tura, tagi d tacerɛit. Walakin, ilaq ad nẓer acu d-yenna d'abord ddin. Aẓekka, maɛlic ad t-id-tebnuḍ cwiya, ulac fell-as. Ad t-id-tebnuḍ cwiya, Ṛṛasul sallam yella yeqqar-asen, ilaq ad tebnum, yeɛni ad tuɣalem d ixxamen ad tebnum, wagi n ṣṣeḥ, yella nnehyi fell-as, yella nnehyi fell-as. D'ailleurs, d lɛada i yellan ar Nnaṣara, mačči ar inselmen, ur ilaq ara ad idipasi, amek i qqaren, ad yuɣal d ttebdir, d lisraf, kada, yeɛni yella nnehyi ɣef annect-agi, walakin aẓekka, maɛlic ad t-id-ḥerreḍ si kul lǧiha, ad s-terreḍ ccahed, yeɛni si lǧiha ar lǧiha, wagi ulac fell-as walu n wawal, ula Ṛṛasul sallam asmi s-yenna, yeqqar-asen, ma idipasi, yeɛni aṭas, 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 ɣef acu i d-yenha di laḥadit-ines, amma ma yella, yeɛni, ad tsel yemma-tneɣ-agi, maɛlic ma yella yebna-d akka si ṭṭrufat ukelli, yezmer ad s-yeǧǧ tani di tlemmast akkagi cwiya n wakal, maɛlic, yeɛni wagi, ulac fell-as wagi, ad s-yeǧǧ, walakin ad t-id-iḥerr akk akkagi, i wakken ur iɣelli ara, yezmer ad ifsex, ma d-yas ageffur, yezmer ad d-iban, ur ilaq ara annect-agi, ad yuɣal, ad nuɣal, yeɛni, si lǧaneb ur ilaqen ara, ar lǧaneb i ilaq. Ama d-nini ilaq ad yuɣal ad yettwabnu, axaṭer atan ad d-isex, matalan, ma yella yewwet-d ugeffur, neɣ amkan-nni, yeɛni, ur yelha ara, ɣef annect-agi ilaq ad yili yiwen di tlemmast, nekkni ddin-nneɣ, ddin wasaṭan, akka, ddin n tlemmast, ncallah ad netbeɛ talemmast, ncallah. Ncallah.